ça. Hey! Regarde. Hey, Denis, c'est le live, là, on voit comme pas grand-chose. Je sais pas si c'est hâte de monter. Mais là, lui, il a vendu sa mèche en même temps. Ça, c'est correct. Ouais, là, ça va. Moi, c'est mieux de même. Ah, ouais, ça va. Yes. Je pose les crédits. Ouais, c'est une belle. Ouais, là, c'est limite, mais c'est correct. On voit les têtes, là. Tantôt, on va y aller, là. Good. Merci. Lui, ils ont trouvé ça, c'est Ouais, ça finit 3-1, mais comme à fin, là. Ça a été 1-1 longtemps. Souvenir. Concentré à... Ça va être fait. C'était drôle, les consultants dans le collègue. On va leur demander ça. On va essayer de le faire. Non, je sais pas, les prix seulement, Hey! Hey! je mettais dans le coin, je n'ai pas de vous arrivez en ce moment, C'est comment l'autre bord, les trucs à réaction?
Tabarouette! Hé, c'est moi qui lis. Hey, non, je suis pas capable de commenter ça. J'ai l'impression que je vois pas les joueurs, les numéros des joueurs. J'aimerais bien commenter, mais... Comment il s'appelle, là, Pareilly? Pareilly, comment il s'appelle? Sébastien? Je suis pas à la hauteur de Sébastien. Oui. Ben, je sais pas. Appelle-le. Qu'est-ce qu'il y a, Xav? Xavier? Ouais. Qui je mets ça? Il était attaché. Attache tes souliers. Attache tes souliers. C'est ça, attacher tes souliers. Allez, Ludo. That's it. Hey, boys. Vas-y. Allez, Juku. Oh, on est là. Ah, bien joué. Toujours 0-0. Il reste 5 minutes à la première période.
le tableau indicateur. Milan Jamel. Allez Milan. Allez, allez. Recommandé à côté de moi, par contre, quand vous avez le chou. Là, là. Vite, attention. Good job. Allez. Je pense qu'il y a une punition décernée à Jean-Philippe. Les avantages numériques. Il reste 1,46 à la première, toujours 0-0.
good job. Allez hop. Good job, Kelly. Allez. J'ai plus un peu de bâton. Good job, good job, good job. Oh! Il y a du manger là. Oh ouais, good job!